do pamana nakin na di pangidomunu ruji-ruji ni adat ni baru marbagas. Urak kaya dihonahon madahamu tolurotang adat. Ima si 24, si 44, rapdot si 54. On madaruji ni adat ni baru marbagas. Tinggal adok kubege alik nakit katamunu manaking nimu. Nah, pola daida tidak. Manaki, muda na manaking manaki. Tinggal mida na manaking matong gunan majolo marpadat kita. Nah, nanggo dasunmu non muda na manaking majolo nagot lanjut kono to. Muda gabe na diulasinur na pinahan na ero de piamu. Iya madara kuraja nabi. Arana dopak sonon doda bre bope manaking nakin mapateng dilalate. Jadi makanan nakin idokon adati midagabe niya na diulasi nur na pinahan. Makana usapaya musangaro de biamu. Taulay tahatayo nate muda nanon talanjut ko na nate. Dihonaut kamu tolurot tang adat si 24, si 44, rapdot si 54. Urak kaya mida mengenai si 24. Gunan mamarsitakas kita. Patorangari penakan na siduk kita on. Anggo nagot satu persatu na magot bukaon lembaran nyot si 24 on. Jadi hatamu nakin mandapoti gatang padang bujuro. Mengenai si 24 ton dison masudena sandok na sala di si 24 ton. Bo adat ni baru marbagas adat ni namarkuta ison ma di si 24 ton. Tinggal na matarbia mesenari ho hubungan murak dot kalak rondamano murak kaya. Arana guna nakininan rap kay bigay pernyataan muto na dong bedai balik ni ngurkur beindahan be udon no mesi. Terima kasih urak kaya. Daw managurado no parsaulian. Amin. Bisa dipertanggungjawab koi nakininan. Mengenai si 24. Termasuk nedok ni ustati nakinin. Palano kot pasadion munu depe palano tunggang. Parsiti juran ni rajai. Parsipurpuranna. Par api-apian ni pakna. Gok na siduk kita sabur ngino. Tinggal nakin adok pegangan di hami. Namanya lihamu aki mendapati gatak tu sondo. Anon pasadion munu may sudena mengenai si 24. Tepas kandang dipilati. Oh, no. Tayo lang noon naman ta sambok ng sa lipat na ini. Mengenai si 44 menjadi persili ni pamatang. $200 juta bisa Ustati. 250 juta marati. Nah, dong ada 5 persili ni pamatang. Muda or persili ni pamatang
adong doon rabanyon opat baju ringgit. Makana opat baju ringgit pasadio mengenai si 54 on namarkahanggi mon hariman idokonya hariman namarkahanggi berarti 400 madate saboban ni kudo deh. Tambana orbo de sabara lombu sabara sere bisa mengga sahul sa artinya saudon gureceng na jolo gimana got pasadion murah kaya ni adat ni namarkuta gimana kinan raban ni dongan ni si 20 pati dan naso pamananak kinan dibacaut tuo adat di sopogodak pandokon na sunguni rak dot ingot-ingot na pasadio hamu